Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне Раҫҫей чукун ҫулӗсем вӑрҫӑ ветеранӗсем валли парне хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсене ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа вуннӑмӗшӗччен пуйӑспа тӳлевсӗр ҫӳреме май парӗҫ. Билетсене паянтан илме май пур. Чукун ҫул вокзалӗн кассине паспортпа Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннине, инвалид пулнине е Ленинграда хӳтӗленӗшӗн медаль панине ӗнентерекен хут кӑтартмалла. Ветеран ҫул ҫинче хӑйне пулӑшма пӗр ҫынна илме пултарать. Уншӑн та билет тӳлевсӗр пулӗ. Ҫапла майпа Раҫҫей чукун ҫулӗсем ветерансене хӑйсен фронтри юлташӗсемпе тӗл пулма, асамлӑ вырӑнсене кайса курма, вӑрҫӑра вилнӗ юлташӗсен вилтӑпри ҫине чечек ҫыххи хума май туса параҫҫӗ. Ҫак акцие пӗлтӗр ҫеҫ 1000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Ытларах ветерансем Мускава, Питӗре, Белгорода, Пскова, Чулхулана, Адлера, Волгограда кайма кӑмӑл тунӑ.